Ho zaub mov twg tseev qab npaum li cas, yog yus noj txog plaub zaug tsib zaug lawm ces yus yeej dhuav nws li lawm, yus yeej tsis xav noj nws li lawm, yeej xav hloov dua tshiab noj dua cov tshiab lawm xwb. Qhov uas yus muaj txoj kev hloov pauv tsis xis li qub, tsis nqhis li qub no ces yog yus tsis nyiam li qub lawm. Txoj nkauj twg tseem zoo mloog npaum li cas, yog yus mloog txog plaub zaug tsib zaug lawm ces yus yeej xav hloov dua txoj tshiab mloog dua txoj tshiab lawm thiab. Yus yeej tsis xav mloog txoj qub li lawm thiab. Qhov uas ua rau yus hnov tau zoo li no ces yog nws muaj txoj kev hloov pauv mus ntawm yus lawm. Txhua tsav txhua yam khoom uas yus nyiam yus ntshaw, hnub no mas ntshaw tiag tiag nyiam tiag tiag, yus tau kiag los tsis ntev xwb, yus twb dhuav kiag li lawm thiab, tsis nyiam li qub li lawm thiab. Qhov ua rau yus dhuav yus tsis nyiam li qub no ces yog nws muaj txoj kev hloov pauv lawm thiab. Yog li ntawd ua neeg nyob ntiaj teb no, nws thiaj hloov mus mus los los li ntawd rau txhua leej txhua tus. Ib pliag nyiam ib pliag tsis nyiam, ib pliag kaj siab, ib pliag ho ntshau siab, ib pliag ho chim siab, ib pliag ho zoo siab, ib pliag ho tau, ib pliag ho tsis tau. Txhua tsav txhua yam nyob rau ntiaj teb no ces nws yuav mus mus los los li ntawd rau sawv daws txhua leej txhua tus. Yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav kaj siab mus tag ib txhis, yuav tsis muaj ib tug neeg twg ntshau siab mus tag ib txhis. Tus muaj los yeej zoo li ntawd, tus pluag los yeej zoo li ntawd.